mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka, habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers ni makikita for both the farmers and mas baba rin ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlo beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, kumusta kam? Sure ni sa mga busy-busyhan kam. Siyempre kuno, ate, kay mga kasugbong kami. Diri la kuno kami nagsisinunod-sunod hit am lambong, iyay. Balita, 16 minutos na nakalabay alas 4. Siyempre, adi na katutok kamo yana hit iyo istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ngada kita hiton alas 5 nga magkakahireunion ha kalarakan na kasugbong ha kahanginan. Biyernes na kita. Biyernes ngay-an kita nga adlaw, Kuya Mark. Diri kaya ini hiya Friday, labi na an aton mga risgaduhan nga mga kasugbong. An aton mga igkarasi, mga kawani ni Mano Gobyerno nga naghahabol hadton mga deadline. Para ma-sureness nga tanan han mga buruhaton yana nga semana in big check. Kay next week, san katarubada naman nga mga buruhaton. Sige, aton na la ipasalamat kan Lord God nga kita ini tinatagan hin maupay nga panlawas para aton it naatubang, naaturgar it aton mga ginkakabisihan. Ay, kumusta liwat an aton nga mga kasugbong nga mga parag-uma? Uy, labi na an mga rice farmer. Ilabi na didi ha syudad han Borongan. May-ada ba niyo igbabalidya? Uy, adto asya it nga pinaka-latest. Lakip iton aton ig-share adton pag-update ha aton han PAGASA hiton kahimtang hiton aton panahon. Asya it hiya iton satellite image ni Tropical Cyclone Inday. Nagapapabilin pa ha signal number 2 iton aton mga kapatid didto naman ha Batanes. Ipagmalagawas na it Philippine Area of Responsibility, TC Inday. Nasiring man hi PAGASA, posible buwas. Buwas hit aga o di kaya hiton kulop, maghalubahib na hi Inday. Gumawas na hiton Philippine Area of Responsibility. Iya naman tutumbokon daw gud. Sana matunaw in hiya ha Taiwan ngan maglalargo pa in hiya ngadto daw gud hiton mainland China. Yes, aton liwat ginkukumusta an aton mga kasugbo nga mga parapangisda, adton mga biyahero ha magnanabigar ha kadagatan. Good news, gin-lift na hadton PCG, Philippine Coast Guard, dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, adton pagsuspenso hadton mga biyahe han sakayan pandagat. Syempre, iton sakop hiton ira hurisdiksyon han kadagatan in Eastern Samar. Dara nga wara na kita ig-upod han PAGASA dida hadton ira iginpagawas nga gale warning. Pero bisan pa, siring hadton PCG, iyan na magin mabinantayanan la gihap. Mag-ikmat adton aton mga kapatid. Ilabi na adton mga sakayan nga ada ha 3 gross tonnage. Uy, lakip iton hiton aton nag-share, uro ni na. And, syempre, adton pa-update liwat ha aton han PAGASA, pagtaga rainfall warning. Bisan kun an Eastern Visayas, wara kita pagkulori, Kuya Mark, Engineer Mark, yana iton aton ka-partner. Wara kita pagkulori hin yellow, hin red, nga rainfall warning, o di kaya, damo kuno it paghiningama, ate. Pero kinita kita hin post han aton nga mga ka-PCO, ilabi na dida ha Biliran. Uy, nagbubuan na kaya ha ira a few hours ago. Makusog nga uran. And aton liwat i-share, adin mga serbisyo publiko. Adin ipinakikisuyo adto naton mga kasugbong adto, ilabi na may mga katuyoanan han PRC. Ano it an PRC, Kuya Mark? PRC, PRC. Uy, Philippine Professional Regulation Commission hiton Pilipinas, dinhi naman ha aton ha Region 8. Uy, speaking of PRC, nasarit naman iton PRC pagtukod hin building dinhi naman ha syudad han Borongan. Dida hiton lote hiton LGU. Para pa daman ini hadton aton mga young ones, o di kaya adton magkaruyag mag-exam, magpailarom hin eksamen hadton licensure para han professional teachers o LET. Para hiton September 2026. So, dida la kam, ha? And eto, sabi naman la damat an pagbiyahe ha kalalawdan, eto, para daman hadto an aton nga mga kapatid. Labi na an may mga munar. Ito ba munar? Uy. Talagsa man la kuno kami hin mapaldo. Niyan la hin 15:30. Di pa gud na pwede isaot hin alidungdong kay apin na kami hit Club 5000. Yun, kuan na la, one way, di nakakabalik. Balitaw, para ngada hadton Ti biyahe nganhi ha syudad han Borongan, ilabi na han tisaet han Philippine Airlines an thrice a week nga biyahe han commercial flight han PAL, didi naman ha Borongan City Airport. Oy, agap kam nga magpapaano ini, magbu-book. Ipira naton nga mga kasugoan. Late nga nag-book, wara na hira. Walay na seat para available nga puruk-anan para han yana nga Biyernes nga flight. So, at na hira hit Lunes. So, an ira mga kasugoan, angan-angan la kam. Sige, kon tipauna no adton pag-book, la, bisitahan niyo iton official FB page iton Fly Borongan City. Lakip iton iton aton nagsi-share, uro nina. And syempre, adton ginkabisihan, adton amon mga arisgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan. Congrats ngada kan Dra. Dra Bernadette, aw Patricia Bernadette. Ano kuno ginrarambol ate? Patricia Bernadette Operario Apita, ginkumpirmar hadton Sangguniang Panglungsod an appointment ni Dra komo department head hiton City Health Office. So, yana iton amon City Health Officer. Congrats, Dra. Maabi-abi inin nga aton kasubo nga doktora. And nasabi ta naman la it nga mga pagtukod hin mga edipisyo hit PRC. At pada may nasabang South, Kuya Mark, magigin marisyo dada man kami. Kay sadto, an pinakasawang hat, an Sabang South. Siring pa han mga Lola Bells, an aton mga forefathers, mga lolo, mga lola sadto, asya didto an giriribhungi. Kaya lang, waray surok hin tubig. Asya nga nanganhi-nganhi na sawang, ityan an sawang yana. Nagbaralhin. Kay dida nagkamay-ada surok ha hamurawon hin tubig. Pero yana bagan magigin government center kami. Magtutukod didto hin edipisyo it PRC, pinaka-latest han yana nga sesyon han Sangguniang Panglungsod han Syudad han Borongan, an nanuktok adton PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Authority. Ano, an PCSO? PCSO, walay, baa man daw sabot it dinataya. Ngadi kita, PCSO, PCSO is, kuno kita in magwaw mali. Adi, PCSO, kalawan naton, dinhi naton. Kurigs, PCSO is office, kadyan. Uhay, alams na. Balitaw, nagpasa hin resolusyon liwat an Sangguniang Panglungsod. Ginparig-unan in resolusyon nga nagtutugot an lokal nga pamunuan nga an PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office, corrected by, in makapagtukod hin edipisyo, usufruct agreement. Hin edipisyo, didi naman ha amon dapit, ha Sabang South. And samtang di magtutukod pa man la hira, nalalinubos-lubos an pagsarit. Nag-aro liwat hira ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, nga tagan hira hin office space didi naman ha syudad. Ngan an ira napili, ngan igin-offer liwat han lokal nga pamunuan adto New Borongan City Public Market Administration Building. Didto hit second floor. So, magmamarisyo na didto ha may merkado nga area. Siyempre, it may mga katuyoanan ha PCSO, Kuya Mark, it nga mga nagdadaog. Siyempre, it nagdadaog, it nataya. Di kamo ngani nagdadaog, nakakabulig kamo hit nga mga pinanbubuligan hit PCSO. Sa Adto hira mapwesto hit second floor. Ay, maupay kaya didto. Kay second floor hit nga administration, Borongan City Public Market Administration Building. Mag-aatbang didto hit second floor, may didto mga espasyo nga higluag. So, may napili didto an PCSO. An masa man hiluag, pwede kami hit kon may niyo mga event-event, birthday, o pwede kasal. Basta siguro mga 100 pax o warm bodies, igsasadang na didto. May didto, ano ini, conference hall. Basta may didto katitirukan. Sana ig-upgrade la, no, nga madugangan pa hin air conditioning unit. Barato pa daman adto an naparinta. May na ngay-an sound system, di na ka magproproblema, pati pa mga purok-anan lamisa. Pero kon kuragngit nga bongga-bongga, hikamo na it ita magmamantel, pagbabaduan it niyo nga mga purok-anan. Barato la adton renta. An ini pakikipag-istoryahan kon karuyag niyo, kon magtatarikam hin espasyo para hin mga kaguriba, ngadto la kami hiton nabuhatan hiton City Public Market. O, may man didto nira, may kawani an LGU nga nag-assist, ilabi na it nga mga pagtaga sound system. Uy, nasabi ta la at kay adto naman hini mapwesto, mag-aatbang la ini adto second floor. Didto naman hini nga New Borongan City Public Market Administration Building. Uy, pasiunap, intro pa man la at. Sige, asya la ko pa dinhi iton aton ig-share yana nga afternoon, iton aton pagka-reunion, laki pa adton kadugangan nga good news nga panguna nga gintratar an mga magbaralaod han syudad. An ira pinaka latest, pinakaurhi nga sesyon. Labi na adton pagparig-on daman han ordinansa. Iton nga nagahatag hin monthly monetary allowance ngada hadton aton mga senior C ngan pati na hin honorarium ngada hiton mga presidente han Barangay Senior Citizen Association. Iya, oo, maupay kan hinumdom kita an mga nagku-question ka dyan. Nagpapakiana. Asya na gud ngani eh, pero mas kurikis it magbinisay-on ta. Yes, para naton dida mga kag-anak, kadton mga nagpapalanggan mga senior C, nga nagsusuna-suna kon san-o adton pagduhol daman o panduhol han LGU Borongan han monthly monetary allowance han mga senior C ha syudad han Borongan, adton diri upod han Social Pension for Indigent Senior Citizens Program han gobyerno nasyonal, kon diin han naglabay nga semana, nagkamay-ada hin payout. Sobra adto hin 2,500 sobra naton nga mga kag-anak an benepisyaryo hini nga programa hit gobyerno nasyonal. An kanan LGU, waray pa schedule kon san-o i-payout, pero diri na mag-iiha. Once preparado na iton aton mga kasugbong, a CTO, a CSWDO, iton aton mga kasugbong han FSCAB, ngan iton OSCA, kay hira ini iton nagbuburublig, ilabi na adton mga presidente han Senior Citizen Association. So, mga kag-anak, dida na la kam paki-update hit presidente hiton asosasyon hit senior citizen, dida ha iyo tagsa nga barangay kay manta hira hin it una nga ginsusumatan. Kon san-o it iyo schedule, basta naton kanina pakahibaro, dida CTO, waray pa schedule, mga kag-anak. Samtang 21 minutos na nakalabay alas 4, ino kuno ati pagtinura, bin ura-ura. Uy, may nga naton yana, mga my friend nga nagbe-birthday. Uy, kan Kuya Jingjing, didi naman ha Cobsart, tas Cobsart is City of Borongan Search and Rescue Team. Di kaya didi ha Sidrimo. Iya yana birthday. Wala bang pa-pack lunch? nga pinutos hin balanti. Kuya Gingging Balitaw, Gingging Kuan Nico. Happy, happy birthday, my friend. Sugad man an better half ni PB Labro, didi ha Barangay Tabuk, hi Ma'am Sonia. Yana liwat aton birthday, sureness, may pa-birthdayhan hi Kapitan. Ngan didi naman ha SP Saygad. Sureness, pagkakantanin hin happy birthday ni hiton niya mga colleagues, hi Conse Lyra. Yana iton birthday. Manta ko dayon man la an ira special session. Nagkukumpira dida ha SP. So, san-o an special session, sige, gin-reset hin another nga adlaw. Kay nagkamay-ada man hira hin regular session han Lunes. So, Lunes, so atna it hit, magtataed-taed, atna hit, diri hit yana nga Biyernes, kay yana semana Lunes nagsesyon. So, next week, Friday. Ta kay mga may-ada daw gud mga importante nga taragden hadton nagkikinahanglan hin legislative action. So, magkakamay-ada kunta kanina hin special session, waray madayon. So, gin-reset sometime next week, antes pa hiton Biyernes. Kay kon Biyernes, di na it special session, regular session. So, kon nadayon kanina, may-ada kumbira, didi naman na SP. Balitaw, Conse Lyra, happy, happy birthday. Kay hin an nanguna pagduso adton iya gin-chairmanan nga komitiba, Committee on Social Welfare, hadin pagparig-en hini nga ordinansa. Nagahatag hin monthly monetary allowance hadton mga seniors, say may-ada na gud ngani ordinansa an syudad han Borongan, may-ada la mga kaunting revision, ano, dida han uneb nga ordinansa. Tapos lakip na daman hini adton paghatag hin honorarium ngada hiton mga barangay senior citizen, presidente hit Barangay Senior Citizen Association, kay intawon nira mahin it kabakyang ini hira hiton LGU Borongan, hit nga pagtutuhay hit kapapilan hit mga senior naton, ilabi na hit nga ti-receive hira hit ira monthly monetary allowance, o di kaya it nga kanan national government nga social pension. Tapos, kon it nga pagtaga-centenarian daman nga mga pahimudlay ni gobyerno, hira it na-assister hit mga senior citizen, ilabi na it nga diri na hira magkikinadi ha pasawang, it ira mga kaapit ira asosasyon, hira it nabulig it pagpasilitar. So, angay la daman talaga hira nga tagan hin pahimudlay, honorarium. Anay, tutukran ta man gad in anay antes magpahinumdom hin special delivery hi Kuya Mark. May special delivery la anay kita hin birthday song ngada hadton naton nga mga my friend nga nagbe-birthday kan Kuya Gingging. Kan iyo Ate Sonia Labro, kan Consi Lyra, ngan siyempre hadton mga tigpanmati naton nga yana adton ira kumpleanyo. Happy, happy birthday and blessing pa more. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan Kun kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Yes, ngan adto naton mga birthday celebrators, happy, happy birthday. Tugnaon pa kami hin damo nga grasya tikang kan dear God, as always. Anay, may liwat nagkukustionaris. Kustionaris ka dyan. Naikla pa naman dinhi, Kuya Mark. An aton my friend kay diri hiya taga Pipilitan. Bag-o na it iya address. San-o kuno an patron na Pipilitan? Naikla pa naman ni Gwapo Uno. Maupay na la kan nasiring hi Mister Google. Balitaon naton mga my friend. Kani, labi na hi Ate Rax, thank you hini nga pag-share, baying ini nga listahan taramdan hit patron hit mga barangay, syudad han Borongan. Uy, second Saturday kaya, Kuya Kurt, it patron na Pipilitan. Mother Luming, happy, happy birthday. Siyempre ngada kan Kapitana Grace. It may pangda naman, san-o kuno, ate? Dikit nagsasayo pareho adi ta ira petsa it patron nira Ate Dayan San Julian, 15, 16. Ada may nangangalimtan kay birthday da may ini Kuya Kaloy, kay nasiring la it iya, hala, kadto na kamo ha may pangdan. O di ngani kun may niyo gasolina, diretso kamo ha San Julian. Sige, ngada adton mga taga may pangdan, dida syudad han Borongan, kadto kamo kanda Kap Ian. Yes, pwede naman kanda Tatay Tinoy. Ni, laki pa daman, di na gin-approve daman han sesyon. Kudos ngada adton mga taga may pangdan nga nagdonar hin lote para dida nga pagkalsada nira may pangdan. So, uni naton iti i-share. Share it. Mga maghinatagon, paghatag hadton ira mga kahiwadnan, mga propiedades. Hay bakong naman, 18, 19. Yana it nga bulan han Hulyo, susundan naman ngadto ha unhan hit, ala ni, Hibacong, maagi ka gud la ni hit Binuangan. Ngadto naman ha Baras. Baras 22, 23, kanda Kap Daisy Casimo. 30 minutos na nakalabay alas 4 ngadto la anay kita kan Kuya Mark, para hin kadugangan nga pahinumdom. Ano kani nga special delivery? Take it away, Mark. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid ka ba? May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers ni makiyang kita for both the farmers and mas baba rin ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlo beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy, mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 33 minutos na nakalabay, alas 4. Kurikis ka dyan, pinaniniguruhan it ni Mano Gobyerno, siring pa naton presidente ni PBBM, nga diri na la hiya, ano ini, farm to market, pero farm to table. Kay ngani hit nga igapapatuman nga programa hit at presidente paghatag hin bugas nga diton mga household in ginsasagda hit sugad hit lokal nga pamunuan han syudad han Borongan nga nagin upod dinhi hadton mga beneficiaries. So, anytime soon, ini in igapapatuman na dinhi ha aton, ginhahamis na la ini iton para mahi-implementar na iton mga requisitos. So, ginsasagda iton lokal nga pamunuan nga dida pumalit nga bugas iton aton mga produkto iton aton mga local farmers. Ta kay dinhi ha aton, di man gud hiya bastante, diri kakasapong hit kabug-osan nga needs. So, kon it diri na masusuplayan hit local farmers, asya na it nga iso-source out na hit LGU, iba naman nga surok. Pero unahon talaga, oo, iton aton mga local farmers. Okay, espada man iton presyo. Sige, sunod na naton ano hiton nga edisyon hit Kasugbong Kahanginan aton it ig-share kay lakip daman it han gintratar, iginsayod diha namon city agriculturist ni Sir Macario Gabornes adton Sagip Saka program hiton gobyerno. Adi kita hiton pagtagapanahon o ikakahinga na damahin adton aton mga kasugbong, adton nagbibiyahe, kadagatan, adton aton mga fisherfolk. Pero bisan ha, kon ginsuspenso na, adin pinaka-latest nga sea travel advisory adton Coast Guard Eastern Samar nga ira na gin-lift, ginbulkas na nira adton ira hini advisory nga nagsususpenso hadton pagbiyahe dinhi han mga kadagatan ha Eastern Samar, hadton mga sakayan pandagat nga an kabug-aton in 15 ngan ubos pa hin 15 gross tonnage. Dara nga base hini ano, didi nga sea travel advisory, ginpagawas yana nga adlaw, kanina han aga, ginbulkas na han Coast Guard Eastern Samar adto nauna nga abiso han pagsuspenso han biyahe, temporaryo nga pagsuspenso han pagbiyahe han ngatanan nga klase hin sakayan pandagat nga 15 or 15 gross tonnage ngan ubos pa, dinhi ha aton, ha Eastern Samar, ginpatuman adto para naman, ano, precautionary measure para ma-sureness nga talwas adto naton mga biyahero, adto naton mga fisherfolk, adton epekto han typhoon o tropical cyclone Inday. Pero, adi ha, may pero, adto naton mga kasugbong, an Coast Guard, iginpapahinumdom la gihapon ha aton. Ilabi na hadton may-ada mga sakayan pandagat, nagnanabigar ha kadagatan, dinhi ha aton Eastern Samar, bisan kon gin-lift na an nasabi nga temporaryo nga pagsuspenso, adton mga operators hin mga sakayan pandagat, o adton mga magbiyabiyahe ha kadagatan, in ginpapahinumdom nga magpabilin nga mabinantayanon, magin mahirot. Ilabi na adton mga sakayan pandagat nga diri gud digdagkoi nga tag 3 gross tonnage ngan ubos pa, in ginsasagda nga magin mabinantayanon, magin careful, i-assess, ano, kon, ano ba, nag-aalburuto ba hi kadagatan? Sureness nga diri liwat, ano, mahibubutang ha kadelikaduhan iton magbiyabiyahe ha kalalawdan. Kay sugad didi hit may amon dapit, Kuya Mark, Sabang South, bisan gud pa it panahon, danay kay hit pagsusungguron hin titalabuka ngadto naman ha Ando Island. Pira ka minutos it im paggikan tikang dida Sabangan, danay nag-aalburuto it kadagatan, natigda hin pagmadlos, pinapadisa naman hadton mabalod, dagko nga balod. So, kinahanglan, ano, permanente kita magin mabinantayanon ngan mangangmaya kita kan Dear God nga igagawas kita hit nga mga kadelikaduhan. Asya in an maupay kay siring han PAGASA, dara na nga nag-improve na adton sea condition dinhi naman ha aton. Correct, waray na kita dit ig-upod han pinaka-latest nga iginpagawas nga gale warning han PAGASA. Wara na kita didto ig-upod han ginsasabi nga rough to very rough nga coastal water condition. Magin ano pa man, kita in ginpapatagam la gihap adto naton magbiyabiyahe ha kalalawdan hiton Eastern Samar nga sakop hit hurisdiksyon hit PCG, Philippine Coast Guard Eastern Samar. Yana, ma-update kita hin pahapyaw hadton pag-monitor liwat hadton PAGASA kan Tropical Cyclone Inday. Though yana nga 5 o'clock, may-ada hini igpapagawas nga pinaka-latest nga TC Bulletin number 12. Inin Bulletin number 11 in hiya. Nagpapabilin, ano, nga ha ilarom ha Tropical Cyclone Wind Signal adton Batanes, eastern portion hit Babuyan Islands, tapos adton northeastern portion hit mainland Cagayan, partikular na Santa Ana. Tapos may pa mga lugar didto naman ha Luzon nga iginpailarom naman ha Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ngan, hala, pira na niya kakusgon? Kon hinara na in hiya, 140 to 170, makusog la gihap it nga 170 kilometers per hour nga pagmadlos. An iya naman maximum sustained winds in 140 kilometers per hour. Nag-ios hiya tipa-norte-weste at 20 kilometers per hour, pero asya la gihap. Hiluag la gihap an lupgup han sakop han typhoon force winds. Kumbaga, it nga lupgup hit inaabot hit, ano, kapadaulan hit mabangis nga pagwurus hit hangin, dara hit hangin nga dara hini nga bagyo. 860 kaya. Haros-haros la pares duman, ano, han Yolandang hiluag adton lupgup han inuurukan, binuburikan hadton makusog nga hangin. So, asya ini, nasiring naman PAGASA san-o ini hiya gagawas hiton PAR. Eto, posible hiya gumawas hiton PAR na kami didi pagrinig didi ha, katunaw na la dama hit, kon mapupuyde la. In, kuan pa in hiya, nasiring didi hi PAGASA. Hi Inday in northwestward, adton iya paghios nga nagpapabilin pa in hiya didto naman hiton kadagatan hiton aton nasod ngan maagi hiya mahirani hiton extreme northern Luzon, pero diri hiya matagrap hiton landmass hiton katunaan, ngan posible buwas, o, July, Hulyo 11, hit aga, posible hiya, kuan man na, between tonight and tomorrow, okay, ito. Anay, buwas hiya, ano, posible na, atay, so, na it iya paggawas. An iya ngay-an paghirani hiton paglabay hiton landmass, malabay la hiya dida hit, anay, hit may kadagatan nga hirani hit landmass hiton extreme northern Luzon. Diri matagrap hit katunaan, mahirani la tonight or tomorrow morning. Tapos, matipakadto hiya hiton southern islands hit Japan, and posible mag-landfall or umagi ngadto naman hiton northern coast hiton Taiwan. Tapos, magawas na hiya hit PAR. Excited ka kuno ate nga gumawas na hin alang. Dikit hin niya hin pagrani gidi-gihon. Paggawas niya dida hit PAR, uy, dida pa ngay-an hiton, oy ka, by tomorrow evening, tomorrow hit evening o di kaya dida na hit Domingo hit aga. So, naton didto, mga kapatid, din ginrarinig gidi-gihin ni TC Inday, ginpapaikmat, and ginsasagdan PAGASA nga diri hira maligbukan it ira iga-update ha aton nga mga paanunsyo hit pagtagapanahon. Anay, ngadi kita hadton pagtagauran. Kikinita kita hin post han aton mga ka-PCO, Kuya Mark, nga mauran adton didto naman ha Biliran. Post hi Sir Rodrigo, Sir Victorio Rodrigo, nga mauran didto ha ira dapit. So, dinhi aton, didi ha amon nga syudad han Borongan, in, di man gud man nasugad kami hin kamauran. Pero may naton binabati mga kaseukan nga sugad na didi ha may Balangkayan dapit, didi han mga umhanan, naka-eksperyensya hira hin medyo masulog nga mga pag-uran. Diri na kami pagrinig gidi-giha, bisan kon waray hiya tumagrap han katunaan landmass, ini naman hi TC Inday, pero naglinigid naman hiya ha aton, ta kay makusog man hiya nga bagyo, ilog an lupgup han binibirikan han iya hangin, so siya at nga iya paggimpakusog adton hangin habagat nga nagresulta hin mga pagpupudes ha pira nga mga lugar dinhi ha aton. Eto, kadian na la naton adton, eto. Pagtagauuran, la, hain an mahin magpupudes nga mga uran didto ha Batanes, as in, mapuuran hira. Ngan sugad man, Occidental Mindoro and Antique. Pati pa ngani, moderate to heavy naman an mga posibleng mga pag-uran didto ha Metro Manila, Zambales, Bataan, Rizal, Cavite, ngan iba pa nga mga lugar. Uy, pati pa ha Guimaras, Negros Occidental, ngan pati pa Zamboanga del Sur, Lanao del Norte, and Lanao del Sur. So, ingat-ingat adton aton mga kapatid, adton ginbububunukan, di ba, it mga peligro daman, hin ginbububunukan, nagbububunuk hit at lugar, labi na kon ada kita mahibubuk nga mga lugar, sagmi, prone kita hiton mga tigda nga pagbaha, kundi naman hit mga bukid, labi na hit may mga kalipkipon, an mga pagtuno hiton tuna, landslides. Ngadi naman kita hin mga serbisyo publiko, paanunsyo, may-ada pa kita 14 minutos antes an alas 5. Nahunta anay, ginsabi ta naman nga kadagatan, ngadto naman ha Kalarakan, para ngada hadton mga kapatid naton, ilabi na an tiuli ngan ha aton nga diha syudad han Borongan, nga medyo mas libyano adton pagbiyahe. Ito, pag-book kamo hin agap, Kon natisakay kamo hit alidungdung hiton Philippine Airlines, kamo hinugad han aton mga my friend nga namalakauli, ano, han yana nga Biyernes, pero kay taken na adton mga seats han yana nga travel. So, mas agap kam, ano, nga mag-book, ngan paki-abri na la, paki-connect hiton Fly Borongan nga FB page. Tapos, may hira didto igin-post adton, para hadton mga pamakiana nga reservation, may-ada didto cellphone number nga ira igin-share, 09526454915. And didto liwat ira igin-share para han mas libyano nga pagpalit adton ticket, pwede walk-in. Adi la ini adton Fly Borongan, ito, Fly Borongan, o Pan Borongan Building, ha Baybay Boulevard. Abri in hira yana nga kulop nga dayton alas 5, Mondays to Fridays. Tapos, pwede da man adton online niyo nga pagpalit hadton ticket. Tapos, mas man upay abrihon na la adton ira FB page, kay didto igintutulidong adton proseso, kon walk-in, adton iyo pag-book, adton proseso, tapos kon online da man nga booking nga proseso adton iyo fill, mas depende kon ano an hiyang ha iyo. So, pakibisitahan na la niyo it Fly Borongan City nga FB page. Basta sugad hin Hulyo, Agosto, Setyembre, as in, masurong it mga seats hiton biyahe hit PAL. Commercial flight hiton PAL, didi naman ha Borongan City Airport, Lunes, Miyerkules, ngan Biyernes. Wara pa gayod ta iya presyo, pero may niya na nagbabarato. Sobra 5 kiyaw. Para hin mas tukib pa nga info, bisitahan niyo, ano? Upod pa it iya pagpahangin didto ha Baybay Boulevard, ngadto iton Fly Borongan Building. Eto, para da man hadton ti-exam, magpapailarom karuyag magin professional teacher na. Ay, di, higayona ini niyo, may didi pa anunsyo. An aton mga kasugbong han PRC, dinhi naman ha Rehiyon 8. Adton Professional Regulation Commission, PRC Regional Office 8, in magdudumara hin espesyal nga pagproseso han kanan mga aplikante para han Setyembre 2026 nga licensure examination para hiton professional teachers ulit. Adi ini pagbubuhata ha Balangkayan. Dinhi ha aton nga probinsya han Eastern Samar, July 13, July 13, Kuya Mark. So, Lunes ngada hiton 17. So, bug-os nga semana, oh, may talaga wada. So, para ngada hadton aton mga nanggraduar ha larangan hiton edukasyon, higayona ini niyo, di na ka magpipinahirayo. Labi na nga mahal yana it pasahe, sandurunggan. Iginpapaanunsyo adton Professional Regulation Commission, dinhi ha aton ha Rehiyon 8, nga magdudumara hira hin espesyal nga pagproseso han mga applications para hadton September 2026 nga LET o Licensure Examination for Professional Teachers. Adi ini pagbubuhata ha PRC ha Balangkayan hiton Lunes ngada hiton Biyernes next week, July 13 to 17. Durante hini nga aktibidad, adi pa adton kadugangan nga mga frontline services nga ira ig-share, igpapaangbit, application for licensure examination, professional identification card renewal, tapos initial registration, certification, and authentication services. Salit gin-encourage adton mga interesado nga aplikante and professionals, dinhi naman ha aton dapit nga pagpahimulosan ini nga oportunidad nga igin-offer hiton PRC adton ira mga serbisyo nga iginpapaangbit. Ikinakada na hiton aton bungsaran. So, markahi na la niyo iton iyo kalendaryo, July 13 to 17 next week. Magdudumara hin special nga mga pagproseso hin aplikasyon para adton September 2026 nga LET examination o licensure examination for professional teachers. Sa aton mga kasugbongan PRC, dinhi naman ha Rehiyon 8. Tapos lakip pa hini adton pagproseso hadton identification card, initial registration, ngan certification and authentication services. Kadugangan pa adto nga mga serbisyo nga ira ig-offer, labot la hiton pagproseso han mga aplikasyon para nasabi nga eksaminasyon. Ay, may na la kita 8 minutos antes an alas, ito, antes an alas 5. Ngadi naman kita, ato naman i-share adton pinaka-latest naman nga gintutukan adton aton, an amon didi mga arisgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan, adton ira gindumara nga 54th regular session. An niyan ini nga Lunes kay mababaho na ini hiya. Ilabi na kon nakapagdumara hira hin special session. Yana nga kanina, ano, nahibalo-an ted sometime any date next week. Ito, lakip han panguna gintratar han mga magbaralaod han syudad han Borongan adton pagparig-on, pag-approve adton ordinansa nga nag-grant hin monthly monetary allowance ngada hadton eligible senior citizens and monthly honorarium ngada naman hadton mga barangay senior citizen president hadton syudad. Ngan lakip pa hini gintutulidong didi naman hini nga ordinansa adton mga pagsurundan, guidelines para han implementasyon han nasabi nga ordinansa. Lakip pa adton pag-appropriate, pag-alokar hin pondo, kurikis, kay ordinansa ngani, di siya maimplementar hin waray pondo. Siring hit an budget officer, di matutuman nga mga aktibidad nga mga PPAs kun waray pondo. Kudos ngada hadton Konseho han Syudad han Borongan hadton aksyon agad. An panguna hini nga nagduso han nasabi nga proposed ordinance adton Komitiba han Social Welfare, kun diin chairperson an aton birthday girl, girl kadyan. An aton birthday, nagbe-birthday nga konseho, Ate Lyra Jill Limbawan Devora. Ito naman ginpapakita nga picture. Already dit akon. May na kasi ni it adi nga cellphone kay medyo kuan na daman, supuhak. Daw nadalugdog an binati. Mas man luyan tihin pick up. Yun. Di na liwat han nasabi nga Happy pa kuno kami. Paglugaringan na kuno it ate. Sige, sorry, folks. Gin-aprubaran liwat, ginparig-unan daman hadton konseho. At nagpasa daman hin resolusyon adton konseho nga nagpaparig-un hadton appointment adton amon maabi-abihon nga doktora hiton City Health Office, hi Dra. Patricia Bernadette Apita. Resolusyon nga nagpaparig-un han iya appointment komo department head, City Health Officer. Congrats, Dra. Sa indo mainduukon nga doktora. Well deserved nga promotion, Dra. Unanimous. Tanan big check. Nakakuha hin big check hi doktora han tanan namon nga mga SPM. Eto. Kudos liwat ngada hadton aton mga kasugbong, didi naman, Barangay Maypangdan nga magpapatron yana nga 15 ngan 16 it bulan han Hulyo. Balitaw nga ada hadton kanda Ma'am Esther Tangyan, an Leonila Cabo, lakip pa hin an ira mga tulin, magdaramo pa. Sugad man kanda Sir Felipe Buna, Luz Buna de los Santos, ngan Ma'am Elvia Lubina, kara Piedad Sidro, Teodoro Busa Jr., lakip pa hi Ma'am Angeles Casiliano, ngan hi Ma'am Chi, nga ginrepresentaran ni Ma'am Rosarion Lapada. Ini po hira, nagdonar in hira hin lote, didi naman ha may Pangdan, para hita ira didto proyekto hit pagkalsada. Kay asya it hi Mano Gobyerno, di it maggagasto, mag-aalokar hin pondo hin mga proyekto, nga din mga proyekto, labi na it nga mga sugad hit infra, kun diri sureness it karig-unan hit pagtatag-iya hit lokal nga pamunuan hiton tuna. So, asya at in igindonar hin nira ma'am adton, nira sirs, nira ma'am adton ira tuna para han nasabi nga proyekto it nga pagmahinra didto kalsada, adi dapit in hit may ira eskwelahan na pagtagos pa ngadto naman ha unhan. So, adton request an Office of the City Mayor, an buhat ni Kuya Dayan magpasa an mag-approve hin resolusyon adton SP nga mag-ootorisar han lokal nga pamunuan. Siyempre, ginrepresentaran ni City Mayor Ivan Dayan Agda as donee. Komo as donee, ano, ay, kumbaga, an LGU, asya adton makarawat han donasyon nga sumulod, magpirma hin kasabutan, pag-akseptar han respective deeds of donation, nasabi an aton pinanhingadnan nga mga kasugbong nga kaparte han aton ira mga tuna, real property, han aton ira gindodonar ha lokal nga pamunuan para nasabi nga proyekto. Asya it maupay iton ipinapabor, oo, iton tuna. Ngan may pa-good news, thanks much han pa-info ha aton, an aton mga kasugbong didi naman ha City Hall. Igindonar na ngay-an hadton PNB iton nga tuna didi dapit hit may San Roque. So, anytime soon, madadayon na gihap it iyo pagkalsada dida at last. Sana sadto pa, nakalsadahan na it. Kapira na it nag-explanation hi LGU Borongan kay an iginaalokar nga tuna, in diri man nagagamit, kay asya maat nga waray pa an hadihi, wara pa ka paparig-ini adton di may igbabalidya, wara igdodonar, pero igindonar na, thanks much. So, anytime soon, may na la daw la kaunting turhayon pa. Asya may basta kan pagtaga may mga proseso, pero an maupay, nagirim na gihap. Tapos, adi, adton pagtaga PCSO, yes, ginparig-unan liwat hadton konseho, adton paghatag hin awtoridad ngada han lokal nga pamunuan, siyempre, ginrepresentaran an aton City Yorme nga magkagamit, ano, hin office space adton PCSO Eastern Samar, adto ini han New Borongan City Public Market Administration Building, at hit ikaduha nga palapag nga bag-o dida nga edipisyo. Asya adton igin-offer han lokal nga pamunuan, so ginparig-unan ini hadton konseho nga magkamay-ada hin MOA an LGU Borongan na represented ni City Yorme, ngada naman ha PCSO nga narepresentaran ni Branch Head ni Ma'am Anania Aruba. Tapos an usa pa nga resolusyon nga sumulod naman hin agreement an LGU Borongan with PCU Eastern Samar para naman hin usufruct agreement para makapagtukod hin building adton PCSO didto naman ha Sabang South, adton natudlok nga lote, ada hira pipwesto hit luyo hit maanyag nga covered court. So, mag-aaranyaw na in hira didto hit NBI, PRC, Bureau of Fire Protection, DTI, Environment, EMB, Environmental Management Bureau. Mag-aaratbang hira hita Di ba, adto it kanan BFAR didto, provincial building. Ito an aton mga kasugbong han City Agriculture Office, ito napwesto sa aton hira mag-aratbang. Tapos, magtutupad pa ngay-an it yana nga inokuparan hit City Agriculture Office nga pwesto an mga taga PSA, Philippine Statistics Authority, tutupdan pa han DOST. DOST adton igin-propose nga cold storage. Ngan didto pa hini nga lugar, pagtutukuron da man inton building para han City Engineering Office. Mas magigin maribhungin, magigin sentro, maalagid-agid na in Kuya Mark hin government center, God willing. Tala, dinhi na kita maghinay-hinay hin pagsalibagyo. So, sunod na la naton i-share an pira pa nga ginkabisihan, gintratar adton amon mga risgaduhan nga mga magbarlawdan syudad han Borongan, sugad man an pinaka-latest liwat nga mga impormasyon nga aton nahikay han pinakauriha gintumara nga Liga ng mga Barangay meeting. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy, ngan an aton didi super taking nga batan-on pa nga engineer, Kuya Mark, Tancho Mark. Antes kita pumakli, ngadto naman hiton, antes ka magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha Universe with Ate Daisy Lalusa Bilisar, ha Ballroom ng Bahin and More, magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Nadi adton aton balita, may kalabutan ini hiton pamresyuhan hiton aton igsuron-an, partikular na it bugas, adton regular nga gindudumara nga rice price monitoring hiton aton mga kasugbong han City Agriculture Office. Hini naman nga aton giimportantihi nga commodity. Take it away, Kuya Mark. Adi ani adton detalye. Nagpapabilin nga estable iton presyo ug supply hit bugas ha syudad han Borongan. Inin base hit ikinasemana gindudumara nga regular price monitoring hit lokal nga pamunuan, ipinagi hit City Agriculture Office ha pira nga agri-fishery commodities, partikular hit bugas ha Borongan City Supermarket, han yana nga semana. Ini nga pinakauri nga retail rice price monitoring, kon diin ginsihan presyo han bugas han 10 nga rice retailers ha nasabi nga merkado nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato in sambulawan ug laon nga mapapalit tag 45 pesos an kada kilo, may-ada liwat tag 50 pesos ngada 59 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an native rice in mapapalit ta 52 pesos ngada 55 pesos an kada kilo. An red tanner in tag 60 pesos an kada kilo. An red rice in mapapalit ta 56 ngada 62 pesos an kada kilo. Samtang an pilit nga busag in mapapalit ta 65 pesos ngada 80 pesos an presyo an kada kilo, ngan an tapol in tag 120 pesos an kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in ada 2,400 ngada 2,750 pesos an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan ada pa 1,416 ka sako an hihap an naka-stock nga bugas han nasabi nga retailers nga nagpapabilin nga estable iton presyo ug supply han bugas ha syudad. Samtang an nasabi nga mga presyo han bugas in haros parehas han gindumara nga rice price monitoring han City Agriculture Office han nasabi nga merkado han naglabay nga mga bulan han Abril, Mayo ug Hunyo 2026. Pinanguna ni Senior Agriculturist Maria Luz Cabo, kaupod an mga kawani han City Agriculture Office ini nga regular nga retail price monitoring ha pira nga agri-fishery commodities ha syudad han Borongan, ha superbisyon ni City Agriculturist Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years.